Jangan lupa ya, pada subscribe, awas kalau nggak pada subscribe. Bang, bensin bang. Bang, dari bensin harus sih. Keluarga ini mau dapat orang beli bensin. Bensin. Bensin? Iya. Ah. Lah, ini kenapa motornya digulingin begitu? Lah, motor saya banyak bang, orang sombong saya mah. Wah, gua pulang lu. Lu diriin. Iya bang, saya lupa. Lu Oke, apa gue diriin dah. gimana Iya, gue diriin dah. Ya. Bang, kalau meter berapa sih bang? Ceban. Mahal banget sih bang, liter ceban. Kalau setengah liter berapa duit bang? Set. Liter ceban. Lu berarti kalau setengah liter ngegoceng. Bang, goceng mahal banget ah. Mau jadi apa? Wah, gue lu, ogok. Nanya doang, beli kagak. Bang. Kalau setetes berapa duit bang? Setetes. Kalau setetes mah gratis. Jadi bang, setetes aja. Cuma sampai penuh tetesinnya. Wah, adek gua lu. Wah. Makor. Motor lu di jalan nih. Weh. Oh. Lu sakit lagi baik, Plong? Iya, Bat. Gue jadi ikut-ikutan sedih dah. Lu mau orang susah-susah ge segala sakit sih. Lu jelek, keling, penyakitan, gue jadi ngenes lu. Udah makan lu? Belum, Bat. Aduh, dari pagi gua belum makan ini, Bat. Udah kelantih buat ini gua, aduh. Nih gue bawain. Nah, iya begitu, Bat. Jadi temen mah. Peduli, itu yang namanya lagi sakit mah, bawain. Makasih, Bet ya. GWS ya. Bat. Udah gue balik dulu ya. Gue balik keras. Aduh, si Mbak hidup banget ini sama gua lagi sakit kayak gua dibawain makanan, aduh. Roman-romannya mah ini lapis legit ini. Aduh. Buset dah si Mbak, orang punya kereketak kali. Orang lagi semua begini dikasih bata, dikata gua pondasi bangunan lu. Orang mau modar. Bang, ya. Di sini bisa foto orang? Lah bisa. Bisa. Foto buat apa? Bakal ini bang, nyari gawean. Lu pakai kaos? Lah iya bang, kudunya pakai jas biar lebih rapi. Lah orang punya kita kok. Udah tenang. Ada, aman nih bang. Udah masuk. Tuh kan, gua kata kayak apa kalau pakai jas mah lu cakep, ganteng. Udah ya siap, tegak. Awak lu jangan dikejar lendo ya. Sama dikit. Oke, jangan mesem bae ya, tahan. Ya bener sih bang, ini jas. Tapi bukan jas hujan juga kali. Udah itu udah cakep banget itu, kecek lu, warnanya kayak pink tuh ada titik-titik bolong-bolong, udah cakep udah. Udah siap. Ya. Iya, nyender baik, kayak ubin orang kepake. Gimana kabar sehat? Lah, ini begini baik kok mah. Ya Allah. Yang mana mata berat banget tuh. Kayak kagak pengen ngeliat matahari sama dunia. Matahari sama dunia yang udah awang sama gua. Coba itu. Terus sekarang begawe di mana? Lah, kalau gua sandar-sandar begawe di mana? Coba itu gua kemarin dikasih tahu no, sama Cang Haji, artinya ada begawean di pabrik kaleng. Serius? Iya, buat ini lempengan menyonin kaleng sih. Buset. Gaji gede. Di mana? Ada di sono. Jadi kaleng nih, lu menyonin begini nih tuh. Buset mah ada kaleng gua. Gini. Lah iya. Ada kaleng begini. Iya. Kalau kalengnya sampai setrek. Orang gua begini gua ya. Ya apa jangan gak ngomongin gawean gua awang ah, gua mau menjitin lu be. Aduh enak kan. Lu jam cakep men sih. Lah, iya. Di mana? BSD. BSD mana? Bekasi sono dikit. Oh, di ujung. Iya. Itu batu apa itu? Mahal ini mah. 40 juta nih batu ginjal. Lu Iya. Pas orang modal urang ibu. Boleh jadi. Kaos cakep kaos. Mahal cuman 700.000. Banyak duit berarti lo ya. Alhamdulillah namanya. Pinjam apa gocap apa gua? Ya ampun, makin ngata kalau duit, soal duit tenang. Oh, banyak. Nih, Cakep. Ada 2.000 perak banyak. Buset. Tadi kembalian beli filter. Ya ampun. Kali lu mau beli filter nih. Tuh. Ini ngenakin mulut tuh, permen ada. Ya elah. Gaya doang sebakul. Jualan-jualan gitu katanya berjuta-juta. Pakaian lu segala cincin dari bekas orang modal. Gua duit cuma 2.000. Ah, kamu merek ah. Ah, Lah, itu kemarin balikin 2.000. 2.000. Soalnya banget lu, tempoyan bolong. Eh, Bang. Lah. Ini tamlin begitu muka lu. Sakit lo? Orang kata banget, lanjung buat pala gua. Hap, nemen banget ini, Blong. Panas banget pala lo. Bang, dari mana sih lo? Habis pasiran, Ren, ada. Periksa, Jeksi, ke sono ke mantri no. Ya, ke mantri ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Aduh, aduh, aduh. Ah, berat banget lagi awak lo ah. Dikasih dulu kata. Assalamualaikum. Ini. Aduh, masuk, masuk. Kenapa ini, Bang? Ah, ininya saudaranya. Tahu ini, Dok. Lancung banget palanya katanya. Di Jeksi, ini di Jeksi. Mau awak kayak gini gua masih sakit banget. Ampun gua mah. Ya udah kalau gitu periksa dulu, Bang. Diangkat sini, Bang. Berat banget nih awak apa kayak gogorigok. Dia emang berat banget nih. Pelan-pelan. Jatuh lu. Nyampe ini. Tenang dulu ya, saya periksa dulu. Eh, Dok, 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 ini mic ya? Halo, halo, halo. Lah, kan ini bukan mic. Iya. Tolong di. Aduh. Berat banget awak gua. Aduh, Dok, ini sebenarnya saya sakit apa sih, Dok? Aduh, orang enakan betawak ini, aduh. Ini kayaknya abang saudaranya ini kayaknya mabok timblok. Kayaknya lebaran ini kebanyakan makan timblok. Nah, sebentar saya bikin resep dulu ya. Cuman nanti saudaranya ini harus berobat jalan. Iya, Dok. Ya, ntar saya bilangin dah. Ya, terima kasih dah, Dok ya. Bang dah. Gamak orang laki mah cengeng banget. Besok lu waras. Awak doang gede lu ah. Aduh. Dokternya sahabat gua sini, aduh. Gua disuruh berobat jalan. Oh, ngomong-ngomong dokter orang ngasih tahu lagi jalannya nyampe mana ini gua biar sembuh. Aduh. Ah, Bang Gemplong mau kemana? Apa kemarin kata dokter suruh berobat jalan. Aduh. Ini saya udah jalan dari rumah kemari ini biar sembuh, Dok. Aduh. Maksudnya bukan begitu, Bang Gemplong. Ya udah kalau mau jalan mah, sono oke, nyari pasar induk dah. Aduh. Nanan, plong ah. Backup, boy. Deh. Neng punya anak satu-satunya dari tadi juga be orang mantok-mantok. Lo ngapa sih, Mbak? Cembrung bae ah. Mbak, begini tau, Mbak? Duit mulu duit lo. Orang-orang udah pada bisa nyari duit dewek. No, teman-teman lu udah pada jadi orang. Bujuk lah. Apa ini kayak orang? Emang bujuk? Yakin kalau ngomong orang punya ketek. Hat deh. Merengkal we kalau di peta-petain orang tua. Sampai. Orang tua mah pengen lihat anaknya pada sukses. Mati. Tuh ya, apa yang diperangin? Dengerin kalau orang tua lagi ngomong. Nah, ini kapan lagi didengerin, Mbak? Deh. Dasar aki-aki. Oh, kayak teman-teman lu udah pada punya buntut. Hah? Bebuntut? Udah kayak kunyuk bebuntut. Lu kalau dibilangin orang tua merengkal, be. Iya. Maksud gua ke rumah ogok. At, gua takut lo. Emang lo orang menyusul kayak temen-temen lo? Gua kayak pengen gendong cucu. Lah kapan nunggal hari kayak pan baba mau udah gendong-gendong baik. Lo gendong apa? Lah itu pacul. Maksud gua cucu. Et, deh lo kalau dipertain orang tua. Tenang, tenang, itu mau udah saya pikirin, Mbak. Assalamualaikum. Salam. Lagi kumpul emen ini baba sama anak. Iya, Mang. Lah, ngomong-ngomong nih, baba orang layat. Lah, sampai meninggal, Bet. Lah ono kaki Reming. Hah? Si Reming kapan ninggalin, Bet? Lah tadi habis johor. Ya Allah, man, temen gua ngelancong itu. Ya udah tuh buruan sono mayat, Mbak. Udah apa, Mbak? Orang buruan nyusul. Mana? Mana modar? Ah, gua tuh gedek. Tadi saya disuruh nyusul, Mbak, sama teman saya katanya udah pada punya bini. Udah babak sekarang nyusul, Ki. Ah, dasar dubung hanyut. Di Bekasi mah adanya Bagian rumah orang dan tage.